Bankada PLP konsidera nonu governu kontinua viola direitu povu hodi asesu ba saúde no asisténsia médika. Segunda-feira ne'e, liuhusi deklarasaun bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento levanta asuntu ne'e liga ho problema iha setór saúde ne'ebé to'o ohin loron públiku kontinua kestiona liuliu kona-ba ai-moruk stock out, limite pesoál saúde iha servisu no asuntu seluk tan. Deputada husi bankada opozisaun ne'e dehan, governu dasia kontinua viola direitu povu nian asesu ba saúde no asisténsia médika, tuir artigu númeru 27 husi Konstituisaun RDTL. La providensia ai-moruk no hasai profisionál saúde sira, governu viola sira-nia direitu ba saúde no asisténsia médika, nu'udar hatuur iha artigu 57 husi Konstituisaun RDTL. Faktus hatudu katak ema mate iha ospitál kada loron ema na'in-lima ba leten. Ne'e la normál ona iha nasaun ida ne'ebé kada tinan Estadu tau osan iha saúde atu fó asisténsia saúde gratuita, maibé kada loron mós kualidade atendimentu saúde hetan hakiduk liután ba kotuk. Tolu, nonu governu konstitusionál mós hapara. Preokupasaun hanesan, mai mós husi deputadu bankada Fretilin, Aniceto Guterres Lopes katak, krize ai-moruk hahú kedas husi HNGV to'o postu saúde sira, enkuantu iha orsamentu retifikativu, Parlamentu Nasionál aprova millaun 6, nune'e mós iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Parlamentu Nasionál aprova tan millaun 4.3, maibé krize iha setór saúde kontinua akontese, ne'e tanba inkapasidade governu iha planeamentu no jestaun sosa ai-moruk nian. No hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo informa, governu dasia kontinua buka meius hodi solusiona deskontentamentu no preokupasaun husi membru Parlamentu kona-ba menus rekursu iha setór saúde, inklui menus medikamentu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.